hear man a seh bout how mi seh him bad mind. What's up, guys? Yuh done know seh yuh boy Ninja Insane, and today I'm back with another video. Yuh know, so yuh done see di title already, what this video about. Mi a go address Rico JTV. So, before we get into this video, just remember, like, share, comment, and subscribe, and turn on post notification bell to be notified when I drop a new video. And remember to follow up on Instagram, Ninja_Insane. So, last night, mi sit down, I watch some YouTube video or something, and then mi go see this notification come up on mi phone from Rico JTV, bout Nijan Insane said this to me or about me or something, something. But mi only know seh fi mi name reach inna di title. And mi a seh, mi click pon di video. Mi start watch it. And mi hear dawg a seh, mi hear man a seh bout how mi seh him bad mind. Wah mi waan know now? Wah mi go bad mind man fah? And we a both small YouTuber. Man seh mi a bad mind. Mi a seh, why mi a bad mind, bredda? We a both small YouTuber. Dat because mi start before yuh. And yuh come pass mi out inna subscribe and yuh really, but watch out. Yuh waan seh pussy and dog nuh have di same luck, yuh hear? And yuh have your time. Yuh can deh boast weh yuh have more subscriber than mi. But guess what? Mi can just come fly past yuh and lef yuh down deh so pon yuh face. So mi nuh really a watch weh unu a seh. If a watch weh yuh a seh, yuh know. And mi hear people over deh inna comment section a run wid it. And watch out, yuh know, tell unu di right story too. Cause mi never tell di bredda seh him bad mind. See, I show one screenshot. Well, di screenshot deh a nuh mine. Cause wah bredda do? Dat little picture look like a Photoshop. This cause a nuh my message, cause mi nuh have no message yet. But mi have voice note weh di dawg send. Weh di bredda send to mi, a tell mi seh my channel a go get tek down and mi channel nah reach nowhere. All inna video, dawg. Wah mi keep on a seh, dawg? Inna video, man a keep on a seh, like, inna voice note him a seh, like seh, wah him a seh? Like a threaten him a threaten mi, like something like, anyway him see mi, mi a go do something like dat, but now go see voice note pop up somewhere pon di screen and yuh can listen. Yuh know mi a tell yuh, idiot bwoy. Fi yuh channel a go get tek down. Dat's why yuh nah reach nowhere pon YouTube. Yuh nah reach farther than weh yuh deh. Dat man a mek yuh know. Yes, anyway mi see yuh, mi mash up yuh, idiot bwoy, yuh wait. Yuh see yuh channel nah pass weh deh, yuh channel freeze like a ice. So, deh unu hear di voice note weh him send to mi, and him a seh mi talk bout how mi seh him bad mind. Nah nothing fi bad mind him over, bredda. A nuh like seh him have one whole heap, whole heap a subscribe. When him might reach over 1,000, mi nuh reach a 1,000, but mi nah bad mind. We a both small YouTuber, we guys same school, a try we likkle thing. Yuh a talk bout, yuh a boast bout true yuh have more subscriber than bredda. Pussy and dog inna wi same look, and yuh can deh more subscriber than mi. And mi can come pass yuh out. Yuh can deh so and then mi come get much thousand subscriber and pass yuh out and lef yuh down deh so, man, bredda. So mi know yuh a chat, so di threaten ting dem nah work. And dog even seh bout how him nah push no badness. And yet, inna voice note, go a seh him waan push badness. Mi a seh, all dis nuh relevant, and yuh see people over inna comment section, a run wid it. And wi don't know nothing bout di story. Wi don't know nothing bout di story, but yuh just see over deh a run wid it. 'Cause a him seh di channel will get tek down and then really, as unu see, as unu hear inna di voice note, wah di man seh. So, unu must know, if unu know him, unu know, unu go know seh a him, 'cause him voice, from yuh hear him voice, yuh can know seh a him. So yuh know seh a him send it. 'Cause unu realize seh him did even did put di voice note when him seh mi send him inna di video. 'Cause guess what? Him nah no voice note, bredda. So a voice note dat weh him send mi. A voice note dat weh him send mi when him a talk bout mi send him voice note. In which him seh, because him man nah no proof seh mi seh nothing bout dat. Him might have a likkle screenshot weh him can Photoshop or edit or do some something to. Mi have a voice note. Yuh know, him talk bout inna video seh mi send him voice note and see, yuh know, play no voice note inna video. So, a basically it dat, yuh know. So, just remember, like, share, comment, and subscribe, and turn on post notification bell. Yuh can comment some video idea weh unu waan see mi do. Yeah. We out.